Feria tertia infra ebdomadan vincesimam sextam per annum. Salvete sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ece est lexio sancti evangeli, secundum lucam. Factum est, dum complerentur dies assumptionis Iesu, ed ipse faciem suam firmavit udire Jerusalem, et misit nuncius ante conspectum suum, et deuntes intraverunt in castellum Samaritanorum, ut pararent ili, et non receperunt eum, quia facies eius erat deuntes Jerusalem. Cum vidisent autem discipuli eius Iacobus et Ioannes dixerunt, Domine, vis dicamus ut inis descenda de celo et consumat ilos, et conversus increpavit ilos, et avierunt in aliud castellum. Verbum Domini Cuando se iba cumpliendo el tiempo de ser llevado al cielo, Jesús tomó la decisión de ir a Jerusalén y envió mensajeros por delante. De camino entraron en una aldea de Samaria para prepararle alojamiento, pero no lo recibieron porque se dirigía a Jerusalén. Al ver esto, Santiago y Juan, discípulos suyos, le preguntaron, Señor, ¿quieres que mandemos bajar fuego del cielo que acabe con ellos? Él se volvió y les regañó y se marcharon a otra aldea. Palabra del Señor: Egéneto de en to y tas gemeras des analempseos autú, callautos to prosopon esterisen tu poreu estai eis Jerusalem. en angelus pro prosopu autú. cae por eucentes, eis elzon comen Samariton, hos getoi masa y autó. Cae u que dex hoti prosopon autú en por euómeno Jerusalem. Y dontes de hoi maceta y Jacobos cae eipan, curie, celeis, eipomen pur catavena y apotu uranú, cae analosa autus, strafeis de epetimes in autois, cae eporeuthesan eis heteran comen. O logos tu curiu. Dominus Bobiscum, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Opto vos videre cito.